Ensemo ya barimi korwa sechi sub county au ime county ya Kisii aboberi yetie eri konyora amoyo nigo besokire na kwemurunganiria omuroberi oyo buna ogendrete ase company yokoina na moyo ime county ya Kisii askeri bagoteba buna omuroberi oyo tori gokorekana ase nchera ere bwendrete nabo igabange babo tibaranyora amoya yo nabo nigo baganiria serikali gosagati eri kugayana engane yo na tokumanywa no murikyo ito Dipon Asanya. Abalemi kurwa seji sub county ime county ya Kisii nigo barorekani no kwemurungania okonene gochia asabateneribe company ekoana na chinyeke amona moyo emanyekanite buna serial board ime county ya Kisii asenjera bakwena na moyo kemanyani wananchi bakumetia abalemi bakumetigana inaki amoya ya gutuka inde bachokora top pressing bona inde no nyembali batasimegete batagete ko amoya ya yugusimeka na rutaiyo babeire iga kurutumaine mpaka lero togoche siorori atoira ne transport togotumia gakiwa kasi asebare tigabasoke batotebingi kagenderete egere tumanye ng'aingi togokora komenta naywe nigo baboria ekero muntu aerikire na maiga yaye konyora riukori okuya oboyo na sekibono batari konyora banyora this message batebi ubaichega bache kuya moyo bachichibu e weekend mambanya konyora moyo bono ituna abalimi otokumitina moya yanga yakwenda kikwanyori message iye minute na oboyo bwa ubwa tumire serikali igona botokumitina management ya iga Kisii serious board iga Kisii branch na ya moya yakogenda oyo twalikire tukari na wasanchiku bono tuachira aboyo muntu rikwayo tukobori ya serikali yetu kuruchumaine na botokonya gocha tinda nyora bubu wana botokoto boyo mbororo chimese jinchiche lakini mayo tarakora ndundora nyora bubu boigo nigo barua ogusaba gochia ase serikali na serikali ya county elioko esokia na korotota enganeje elioko konya abalemi gakino no mugabano itasare tigasoke gochaga iga amanye mechanda abalemi bagoetera twachandikire korutwagachete korusa 12 korusa 11 chiama is there a cartel ekchikatel nchiro chikoira moya ikiagera na kia moya komisiga so tokugania serikali etokonye tonyora obuyo bo tosimekere kiagera eraisi yetu Ruto igagotebana onye amaguri yakogendanse yebintu boikabali mibaegwe amoyo elinde basimeke chindagira chinyinge ndagire ma yakogendanse ndagira tekogendanse onye ntokoebwa moyo tosimeke ebimari na mkorubu since morning twagachidega obisinchire iguru gese gaita geri gogisiekire arafu buna togukwana iga monta yo to address ira to tebinga ki ngochi adogo chose ngaito gosora ngikire kintu kaganrati ne kike taganrati I don't know what's going on, what's not happening. Bali mono batuliyete ngi oboyo botaje bakaji sub county kobonyorera roro ibato jana transport gocha ande koreka nga chigali njiro je kyabu kiya moyo kuruma moyo kori keresta oja gwate unaberuko koira ayane aronga yaji kuripoteria igetaseni Kandizi TV kurwa samagajo a serial board ime county ya Kisii ilitariane Dipon